Mơ̆ng anai lŏm bơni abih bang met wa ing tơ ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free, bơni grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang sem lăng kơ mơi mơdah tơlơi Jrai New Free grăp hrơi mông ană ƀuôn ƀuôn sang ta ƀuh tơlơi anai lŏm ta tơlơi rŭng. Ană čư̆ čan čar kơmar ta pô ră anai kơ anih kring Dak Lak ƀuôn Trăp. Yua anŭn kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ lŏn ala anai lĕ kơnuk kơna Yuan nao mă laih dơ̆ng lŏn sang gơ̆. Anŭn anai lŏn tơ lĕ mơ̆ng blung hlâo, lŏn anai lĕ lŏn sang pô, ơi yă kơ pô yơh, lŏn hma gơ̆ anai. Samơ̆ lŏn hma gơ̆ anai lĕ ñu thuê hmâo kơnuk kơna, thuê hmâo abih hăn yơh pia glĕ djăp thŭn laih, thuê hmâo 10 thŭn. Samơ̆ rơgao 10 thŭn hiư̆m pă, pô sang anŭn lĕ gơ̆ kiăng mă glĕ yơh, nao brơi ană gơ̆, nao sai, nao pơdŏ sang ƀơi anŭn. Hiư̆m pă pơdŏ sang ƀơi anŭn lŏn anai lĕ jing ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang dơ̆ng tah, lŏn anai lŏn kơnuk kơna. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi anai čih čang met wa ing ƀuôn sang, ta lăng găl mơ̆ hă, tơlơi hơdip hăng Yuan ră anai. Blung hlâo lĕ ñu ka ƀu dưi ngă ôh hiư̆m pă, ñu kiăng mă lŏn ta lĕ ñu brơi, ñu hợp đồng thuê hăng ñu. Pla kơphê. Đa pla kơsu, pla tiu lu mơta ană lŏn čar tơpơngư ta lĕ luh tơ ñu. Samơ̆ anŭn abih hăn laih lŏn anŭn. Samơ̆ lŏn anŭn kiăng tơ mơ̆ng tơlơi phiăn mă hră ƀuôn grơ̆ng. Lŏn anai lĕ brơi glĕ kơ ană ƀuôn sang. Samơ̆ truh ră anai ană ƀuôn sang mơ̆ng lŏ djơ̆ thŭn blan gơ̆ anŭn lĕ abih laih. Ană ƀuôn sang pia nao pơtâo. Laih dơ̆ng xi măng, pia nao pơanŭn nao pơđĭ sang kơman, sang pơanŭn hiư̆m pă ñu nao ruh reh nao pơtlưh yơh. Ƀu djơ̆ mông anŭn lĕ, mông anai lĕ ñu ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang, lŏn kơ nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Pơ tơlơi lŏn kơ nhà nước, kơ yơh hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi ngă bìa đỏ anŭn. Jing ñu lĕ bìa đỏ anŭn lĕ ƀu tăk yŭng ƀơi kơnuk kơna kơ ñu pô. Sang anŭn lĕ sang mă thư. Tui hăng ană ƀuôn sang ñu mơdah laih. Ruă ruê ih ƀuh kơ tơlơi video ƀơi anai ƀĕ kơn ƀiă mơi mơdah. Brơi kơ met wa ing ƀuôn sang ta sem lăng. Găl mơ̆, ƀơi hiư̆m pă. Yua anŭn tơlơi anai mơi grăp hrơi mông, mơi mơtă kơ miet đa ayŏng đa wa plơi pla ta hơdip hăng Yuan anai hiư̆m pă ƀing ih kiăng mĭn lĕ. Sui thŭn jun blan laih Yuan tơ ngă nanao. Yua hơget abih bang kring pơkŏn ƀu hmâo ôh, grăp blan, grăp thŭn. Ƀơi anih kring Dak Lak hmâo rŭng ai tăm yơh kơ tơlơi lŏn ala. Yua dah ƀơi anih kring Dak Lak lĕ ñu iâu đất Ba Yan. Lŏn yôm, laih dơ̆ng pla mơnơ̆ng mơnuă pla kơphê tiu djăp mơnơ̆ng mơnuă đĭ piar ser lŭt. Yua anŭn mơ̆ng Yuan mơ̆ng Hà Nội din tăm trŭn. Kiăng nao mă lŏn ƀơi anŭn yơh. Yua anŭn một mơnit ñu ngă hiư̆m pă, mơnit ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta, ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội ƀuh kơt ôh iâu amĭ iâu ama. Iâu ayŏng iâu adơi yơh. Ñu thuê mă čang čê, ñu thuê tơm blan. Ƀôdah tơm thŭn. Ñu wai prăk kơnuk kơna. Lĕ ñu wai prăk kơnuk kơna hiư̆m pă, ñu mă prăk kơnuk kơna anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu brơi đom mơnuih kơnuk kơna, kơnuk kơna mă lŏn anŭn lĕ lŏn ñu, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang. Tơ djơ̆ hăn ñu hợp đồng anŭn hiư̆m pă. Abih laih tơkai tơngan ñu jing lŏn kơ nhà nước. Yua anŭn hơnai ană ƀuôn sang kơ anih ƀuôn Trăp, tỉnh Dak Lak hmâo kơ tơlơi rŭng, kơ tơlơi lŏn sang. Laih dơ̆ng sui laih kơ tơlơi brơi čah kơ lŏn laih. Ră anai lu ană ƀuôn sang čŏk hia ur krao, anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video biă. Lăng mơ̆n ƀă. Từ trong nhà nó vào nó nói, từ cái móng xong rồi lên móng mái, từ khi xây lên móng mái, vào nhắc rất là nhiều lần rồi. Thế ạ. Đấy rồi, bác ơi. Đúng rồi, bác ơi. À, đừng có đánh nha. Sang mă thư nè, sang mă thư nè. Rồi, bực cờ đồng công an lên nào. Đây là trên ƀuôn sang ih lăng yơh. Kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang čư̆ čan ta anai. Yuan trŭn ta tăng tết ta ñu ngă ƀing ñu ƀu yơh. Hiư̆m pă ană ƀôn sang ta ƀuh mơ̆, tơlơi anai mĕt wa. Anŭn yơh mơi pơdah brơi ih, ih lăng lĕ hmâo pran jua mơak mơ̆, hơdip hăng Yuan kiă kriê ta anai. Yuan dŏ hăng ta anai. Ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội, ñu anai mă lŏn ta dơ̆ng. Anai ih ƀuh hĭ mĕt wa. Lu mơnuih ană ƀôn sang čư̆ čan ta mơak, pơmă hơdip hăng Yuan, anai ih lăng Yuan mă lŏn ala. Rĭm blan, rĭm thŭn, pơwă ƀu hmâo anih pơkŏn lu anih kơring kơ Dak Lak, yua kơ lŏn anŭn lĕ lŏn yôm, khu anŭn. Anŭn yơh tơlơi pơkơdơ̆ng tơlơi anai ră anai mơi pơdah tơlơi lu kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ brơi pơñen lăng klă. Ƀu thâo. Ră anai ta hmâo pô hlơi ôh. Pơkơdjru brơi kơ lŏn ala ta pô, ta pô, pơkơdơ̆ng ta pô ră anai mĕt wa. Kơnơ̆ng mơnuih rơngiao. Tui ih ƀuh laih, ƀing rơpul quay video anai ñu lĕ pơdah lu brơi ƀing anih Liên Hợp Quốc ƀuh. Liên Hợp Quốc ñu ƀuh yơh, samơ̆ tơdah ta ƀu ngă ôh, hiư̆m pă Liên Hợp Quốc ñu thâo prăk đĭ pơtăm mơ̆. Ñu ƀu thâo ôh, mrô sa ta khŏm ngă. Ta khŏm hrŏm tưh, ta khŏm thur rŭng hăng ta ñu. Yua ta phung Yuan anai lĕ ñu bĭt lŏn nao rŏng ta. Kơnơ̆ng ñu ngă tui pơdjai tui prai tui kơ ană ƀôn sang, ană čư̆ čan ta pô mĕt wa. Ƀu kiăng thu mă abih ƀing mŭt, ƀing rơdêh sơrua, lĕ ƀing tram gơnam kơ̆t ngă sang mă abih, tram plư abih sang. Lŏn, lŏn ană, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ôh. You can use the GPS app. Anai ană ƀôn sang ta lăng anai. Đảng Cộng sản Việt Nam cướp ban ngày ñu yơh. Anai lăng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm dih ta pơtuh pơphao lĕ lăng lơ 11 blan 6 thŭn 2023 ta ƀuh lĕ anŭn. Ră anai hiư̆m pă ngă tơ̆ng ƀuh, ih ƀuh yơh. Ñu ƀu huĭ ôh, ñu hŏk ai tăm ñu kiăng arăng lĕ ta khủng bố mĕt wa. Hiư̆m pă lŏn ta tơ anai hiư̆m pă lĕ ñu mă lŏn sang, lŏn hma ta ñu mă hiư̆m ƀuh. Ƀuh hlơi khủng bố ñu. Hlơi phá hoại ñu, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi người dân tự dân ñu yơh. Ih ƀuh mơ̆. Kơnuk kơna ñu can thiệp nao, nao pơ anŭn, ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi hơdip kơ ană mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơanăp lĕ. Anŭn ta ƀuh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơi kơmdah brơi ih sem lăng Jrai New Free grăp hrơi mông. Tơdah mơi hiăp mă ƀu hmâo hră, ƀu hmâo rup, ƀu hmâo anăn ôh, jing gih lĕ kơ mơi ƀlŏr, xuyên tạc, bóp méo sự thật ñu lĕ. Anŭn ră anai mơi brơi video lăng rup, hiư̆m pă. Bóp méo sự thật mơ̆ hă? Nhà nước phá nhà người dân anai ñu lĕ ƀuh yơh. Jing pô mơkŏn anai quay video mơdah. Sama thư lah, sama thư lah. Anŭn anai mơ̆ng anai pơanăp ană ƀôn sang, ană čư̆ čan mơ̆ng tơña Dêga ta, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng. Tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu ur mơ̆ dua. Anai thŭn phang phrâo anai mơ̆n anai, ñu mă lŏn ala, lơ 9, blan 1 thŭn 2024 anai. Ñu prŭng ană ƀôn sang ñu rŭng pơmă, djăp anih anai, mơ̆ng anai pơanăp. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang ih sem lăng tơlơi video mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng mơi pơdah lu hloh dơ̆ng thông tin anai kơ tơlơi pơhing ană ƀôn sang krih klă ƀôn trŏp. Hmâo tơlơi rŭng kơ lŏn ala, lŏn ala hmâo pơdai kơ ană ƀôn sang Yuan mơ̆ng Hà Nội trŭn. Ñu lĕ lŏn ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ta ôh, lŏn mơ̆ng Hà Nội ñu dih ñu lĕ. Lŏn kơnuk kơna nhà nước. Yua anŭn tơlơi kơnuk kơna nhà nước hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn mơ̆ng anai pơanăp anai ƀôn sang ta anih krih klă anŭn mơ̆ kiăng hmâo tơlơi rŭng prŏng. Mơ̆ng anai pơanăp ta sem lăng tơlơi truh anai. Bơni abih bang.